Dab tsi nyob zoo hluas nkauj, tau xam phaj kuv laib os. Koj los mas. Koj npe hu li cas? Paj Dej los, xeem Hmoob tsi os? Puas tau muaj tus hlub thiab? Tseem xauj los? Li ntawd tsib puas laib? Yog tseem xauj thov tus lej xov tooj phwm muaj tej tug xav cim na. Yog 7211602. Nej nyob hauv zos no los? Noj peb caug cas heev puas lom zem thiab? Tsis paub. Nyuam qhuav tuaj txog no tsis paub. Es nag hmo ne tsis tuaj los? Nag hmo tsis tuaj. Txhawm koj tus npe Fev yom? Npe Fev hu sau Paj Dej Xyooj. Paj Dej Xyooj. Li ntawd ua tsaug.